Võlglastega on asi halvaks läinud. Paljud, kes olid oma tagasimaksmistega korrektselt ree peale saanud, on nüüd taas peamiselt kallinenud hindade tõttu võla likvideerimisega hädas. On pöördunud niisugused kohusetundlikumad ilmselt ja nobedamad, et mis ma nüüd teen. Kõik on nii kallis, ma ei jõua enam seda maksegraafikut täita. Just eriti nende kiirlaenude puhul, need tarbimislaenud. Täielikust hädast peaks inimese suutma heal juhul välja aidata kohalik omavalitsus. Tallinnas on vajadus erinevate sotsiaaltoetuste järgi kasvanud aasta algusest alates hüppeliselt. Kõige rohkem on seda näha väikese sissetulekuga lastega perede puhul, kel mitte pole üle jõu käivaid võlgu, vaid kelle sissetulekud lihtsalt ei võimalda täna enam soetada seda, mida sai varem. Seal on tõesti ehk natukene näha sellist tõusutrendi, et tuleb rohkem toetada huvitegevust ja selliseid asju, mis on nagu muutunud nüüd luksuseks. Et lihtsalt kui sa pead valima, et kas maksta ära elektriarve või saata laps trenni, siis ilmselgelt tuleb elektri eest enne hoolt kanda. Et piltlikult öeldes mitte tänavale sattuda, on üüriarved ja kommunaalid ühed viimased, mis maksmata jäetakse. Kuid seal juures kallite ostu- ja üürihindadega eluaseme turka ei halasta. Ja kuna nõudlus on hästi suur ja pakkumine on kesine, siis kauplemisruumi tegelikult ei ole. Keegi nüüd otse ei ole öelnud, et kuulge, teil on liiga kallis, ma lähen minema. Et võibolla seda ei taheta öelda, võibolla lihtsalt ei ole see põhjuseks tulnud. Et, aga noh, eks ikka me vabad korterid alati vaatame, et kas me saame nagu parema hinnaga üürile anda. Aasta algusest alates on korterite üürihinnad Tallinnas tõusnud 14% võrra. Kui hinnatõus kõigis sektorites jätkub samas tempos, siis külmal talvel võib isegi odavama eluasemega inimesi oodata ees olukord, kus nende väljaminekud kasvavad üle pea. Alustame pardaleminekut Finnair OneWorld lennule 1014 Helsingisse väravast 2. Tallinna lennujaam sai laienduse, millega seoses lisandus reisiterminali 0 korrusele uus väravate ala. Mugavamaks muutub elu eelkõige Schengeni ala sisestele reisjatele, kes saavad nüüd uuel 1500 ruutmeetrisel alal lendu oodata. Lennujaam sai juurde 4 uut väravat ja vaja on meil seda selleks, et lennujaama läbilaske võime on reisijate arvule liiga väike. Ja nüüd nende väravate lisamisega me lihtsalt loome mugavama reisile mineku ja lennuki ootamise võimaluse reisijatele. Varem hoiustati 0 korrusel lennujaama tehnikat, mis nüüd ruumi suurendamiseks mujale koliti. Siia oli Tallinna lennujaama läbilaske võime 2,6 miljonit reisijat, kuid 2019. aastal reisis läbi lennujaama väravate 3,2 miljonit inimest ning lähiaastatel jõutakse ilmselt sama tasemeni tagasi. Reisijate arv on meil jõudsalt kasvanud ja me oleme täna sellise 88-90% juures 2019. aasta tasemest, et väga palju nagu veel minna ei ole, et siis 2019 saada. Et nii selles mõttes võime küll ütelda, oleme reisite mõttes pandeemist väljunud. Selleks aastaks me prognoosime umbes 2,5 miljonit reisijat. Järgmine aasta me arvame, et ta tuleb sinna 3,1-3,2 juurde ja sealt edasi siis 24. ootame 3,5 miljonit reisijat. Selleks, et reisijate arvu kasvuga tempos püsida, on järgmisel aastal plaanis ka mitte Schengeni ala renoveerimine ja laiendamine. Lisaks kaasajastatakse ka tehnoloogilisi lahendusi, et kiirendada turvakontrolli läbimist. Meil on juba avatud alal iseteeninguse pagasiloovutuspunktid. Lisaks sellele on meil plaanis soetada uued reisijatega kaasas olevate asjade läbivalgustusseadmed, kus ei pea enam elektroonikat ja vedelike välja võtma. Eestlased on selle aasta jooksul kõige enam reisinud olulistesse sõlmjaamadesse, Riiga, Stockholmi ja Helsingisse. Reisete koguarvult järgnes neil Antalya, kuhu lennati peamiselt tellimuslendudel. Üha populaarsemaks on siseturismi kasvutoel saanud ka siselennud, nagu Kuressaare, Kärdla ja Tartu liinid. Augustis läbis Tallinna lennujaama 286 627 reisijat. Rahvusvaheline spordisündmus Tallinna maraton toob sel nädalavahetusel kaasa mitmeid muudatusi pealinna liikluses ja ühistranspordis. Ümber sõidule suunatud bussiliinid teenindavad sõitjad vaba sõidugraafiku alusel. Esmakordselt Tallinna maratoni distantsid puutuvad kokku tervelt 6 linnaosaga. See on selle tõttu, et kõik jooksudistantsid on esmakordselt üheringilised. Jooksu üheringiline, siis me ei hoia korraga ühte maala pikalt kinni. Kui jooksed selle läbivad, siis nad ongi sealt läbi läinud ja siis on seal nagu liiklus on kohe
üheselt vaba. Liiklus sujuvaks pealehoidmiseks on korraldajad võtnud kasutusele ka 3 lüüsi, mille abil siis jooksjad aidatakse üle tee, aga samas hoitakse osaliselt ka liiklus peal. Laupäeva hommikupoolikul peaks tähelepanelik olema kesklinnas, Kopli tänava ja Sõle tänava piirkonnas ning Rokal Maare kandis. Laupäeva õhtupoolikul Põhja-Tallinnas, Balti jaama ümbruses ja Kopli tänaval. Maraton kulgeb 3/3 osas kergliiklusteedel. Uuendusena on maratonil esmakordselt kasutusel korduv kasutatavad joogitopsid, mida saab ära visata ringokastidesse. See arendab ka rohelist mõtteviisi rohelises pealinnas. Meil on kogumis kastid jooksurajal ja kui jooksjad jooksevad, joovad oma vee ära ja viskavad selle meie kogumiskasti, mille me viime siis pesulasse, peseme ära ja läheb uuesti ringlusesse järgmisel päeval. Need on jah, meile jooksumaratoni jaoks eraldi tehtud kastid, muidu meil on linnas teissugused kogumiskastid. Autoliiklus on suletud või piiratud Kopli, Tööstuse, Kalaranna ja Ristiku tänaval, Toompuiesteel, Paldiski maanteel, Koldepuiesteel ja Vabaõhumuuseumi teel. Mis tõttu peaks jooksutrassi piirkonda sattudes varuma aega ja olema kannatlik või valima sihtkohta jõudmiseks alternatiivse marsruudi? Ja kodulehel jooks.ee on liikluskorraldusmuudatused ja soovituslikud sõidusuunad ning ühistranspordi korraldus välja toodud ja kes jääb ätta, siis võib meie liiklusliini poole pöörduda või meili saata. Siis Tallinna maratoni kõik distantsid, põhidistantsid siis stardivad ja finisseerivad esmakordselt kaunis kohas Valgi teel, Toompea jalamil, Pika Hermani ilusa vaate taustal. Liiklusteemalistele küsimustele saab vastuseid e-posti aadressil liiklus@jooks.ee või telefonil 5197-5900. Politsei- ja piirivalveamet võtab kasutusele esimese elektrilise patrullauto Volkswagen ID4 GTX. Täis elektriline ID4 on operatiivsõitudeks sobiv, ühtpidi jõuline kuni 250 kW, kui ka keskkonnasäästlik. Patrulli läheb ta juba sellel reedel, et siis hakkab patrull teda kasutama ja plaan on, et ta liigub meil üle Eesti, et me tahame võimalikult head kasutajakogemus saada, et näha siis kus ja kuidas ta kõige paremini ennast õigustab või millised on probleemid, millega me tulevikus peame siis silmitsi seisma. See mudel valiti just sellepärast, et tema parameetrid olid siis kõige paremad, või? Ta on üks suurema akudega variantidest, mis Eesti turul on. Et meie määrasime siis need parameetrid, mida me saada soovime ja selle järgi siis nii nagu hankekord ette näeb, me sõiduki hankisime. Suurim erinevus kaht tüüpi auto vahel on laadimise tankimise aeg ning distants, mida sõiduk suudab läbida. Seetõttu alustatakse patrullsõiduki kasutamist just Tallinnast, kus auto laadimiseks on parem taristu ning vahemaad lühemad. Kindlasti on ta natuke riske, et võrreldes tavapärase patrullisõidukiga võtab tema laadimine siis kauem aega. Et tavaline tankimine on võibolla seal mõned minutid, siin me räägime laadimisajast pool tundi kiirlaadjaga, aeglasema laadjaga ikka mõned tunnid. Laadijad on teil olemas? Laadijad on olemas. Uue elektrilise patrullauto kasutusele võtmine on üks osa Politsei- ja piirivalveameti soovist Eesti inimeste turvalisust luua väiksema keskkonnajäljega. Kindlasti on ta suure tuleviku algus, et vaatame, kuidas elektrisõiduk ennast meie kõige operatiivsemas teenuses siis ennast õigustab, et patrullitöö on meil kõige intensiivsem, et seal annab see kõige parema efekti, et kas 24/7 on võimalik sellist sõidukit meil kasutada või mitte. Põhja-Tallinnas ühe Puhangu tänava kortermaja eest möödudes võib silmata sürrealistlikke lilleõisi, mis tekitavad tunde just kui oleks ära eksinud Alice Imedemaal raamatukaante vahele. Jah, need lilleõied minu selja taga on tõepoolest ligi 4 meetrit kõrged. Põline Tallinna mees Heldur Põllu on Puhangu tänaval elanud 34 aastat. Lilleelu loomine on kujunenud igakevadiseks hobiks. Midagi sellist, mis juhtus tänavu, pole aga mees oma silmaga iial enne näinud. Poest olid nagu seemned ostetud, 1,4 meetrit pidid kasvama, aga tulid tohutul pikalt. Kasvasid ja kasvasid. Naabruskonnas on päevalilled tõeliseks vaatamisväärsuseks kujunenud. Käivad ja inimesed siin pildistamas ja kiidavad, et väga hästi on välja tulnud. Juhuslikud seemned poest ja kõik käivad küsimus, kus saime need seemned. Nii et Maxima poest olen ostunud ja muud ma ei oska midagi öelda. Mine tea, võib-olla kasvavad veel pilvedeni välja, eks ju?
No loodame, et ei nii suur kasv ei ole. Puhangu tänava päevalillede kõrgus kahvatub aga absoluutse maailmarekordi kõrval. Teadaolevalt on kõige pikemad päevalilled lausa 9 meetri ja 17 sentimeetri kõrgused. Pole kuulda, et Eestis oleksid nad nii kõrgeks kasvanud. Küll aga korraldavad kohalikud maakonnalehed sügiseti maakonna kõrgeima päevalille konkursse. See, kui kõrgeks päevalilled sirguvad, sõltub väga palju nende kasvutingimustest. Kui on hea soe suvi, päevalill armastab sooja, on rammus kasvukoht ja siis ei ole väga tuuline kasvukoht, siis päevalill võib täitsa jõudsalt kasvada, eriti kui on tegu kõrgekasvuliste sortidega. Ja sageli jõuavad päevalilled inimeste aeda niimoodi, et inimesed on toitnud talvel linde ja siis ikka linnud natuke pudistavad kuskil peerra kohal ja siis on sealt linnutoidust hakanud kasvama üksikud päevalille seemned. Ma ilmatuma kõrgeid päevalilli võib silmata ka Tallinna botaanikaaias, kus tänavu suvel oli külastatavus üle ootuste hea.